Dès aujourd'hui, vous allez pouvoir dire adieu à ce geste. En effet, Île-de-France Mobilité a enfin rendu disponible les cartes Navigo sur iPhone. Donc, pour ce faire, pour tous les autres types de cartes, vous vous rendez dans l'application Cartes. Vous verrez qu'il y a actuellement disponible une option Navigo. Donc, vous sélectionnez l'option Navigo et vous avez plusieurs types de tickets et de cartes que vous pouvez acheter. Et une fois achetées, elles apparaîtront dans votre application Wallet comme toutes les autres cartes. Pour les forfaits, moi, ça ne se fera pas dans l'application Carte, mais dans l'application Île-de-France Mobilité. Pour ce faire, vous rentrez dans l'application, ensuite dans mon espace, mes titres de transport, ensuite lire le pass, et vous aurez une interface qui va vous permettre de lire votre pass Navigo actuel. Donc, vous allez positionner en fait votre pass au-dessus de votre téléphone ou en dessous. Les deux, je pense, ça marche. Et une fois que le pass sera lu, il vous sera affiché ce que le pass contient actuellement. Donc moi là, j'ai un abonnement. Ensuite, vous pouvez renouveler un abonnement ou acheter un nouvel abonnement. Et ce dernier pourra être ajouté dans l'application Wallet comme les autres. Pour plus d'astuces comme celle-ci, n'hésite pas à t'abonner. Peace.